ei taba õnnetus sind ega lähene häda su telgile, sest ta annab oma inglitele sinu pärast käsu, sind hoida kõigil su teedel. Kätel nad kannavad sind, et sa oma jalga ei tõukaks vastu kivi ja sa astud üle lõvide ja rästikute, noored, lõukoerad ja lohed sa lömastad. Need salmid on võetud piiblist, laul 91. Ja see osa rääkis inglitest. Jumal räägib oma sõnas inglitest väga palju. Ta räägib, mis on nende ülesanne ja kus nad on pärit ja miks ta nad loonud on. Eks nad kõik ole teenijad vaimud, läkitatud abistama neid, kes õndsuse pärivad. Ja see ongi vastus, milleks nad tehtud on, milleks nad loodud on, mis on nende ülesanne. Ja loomulikult inglid on taevast, sest Jumal elab taevas. Aga kes on need, kes pärivad õndsuse? Piibel räägib, et need on inimesed. Inimesed, kes on pöördunud tagasi Jumala juurde ja on tunnistanud Jeesus oma elu isandaks. Seal on inglid nende ümber ja teenivad neid. Vaata, kus oled täna sina. Oled sa sellel teel? Oled sa sellel rajal? Kus inglid võiksid sind teenida? Ja otsusta siis, kus sa tahad olla. Jumal õnnistagu sind. Thank you.
mis Jumal teeb meil kõigil oma osa, et ei tuleks segadust. Ära siis muretse homsest, kust küll süüa, kuidas riide saab. Lase isal hool kanda endast, küll iga päev saab küllal enda eest, küllal saab enda eest, küllal saab enda eest. Kõik inimesed näevad, kuidas Inglid Jeesusega, kõik tulevad kord taevast, järgi neile, kes usuvad. Võimas trompet pea Ingli hääle, üle ilma ma saab kõlama. Kuulvad kõrvad, näevad kõik silma, tuleb kuningate kuulima.